Hello fans, welcome to Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up my YouTube channel, Mero True Life Story. God bless you, my lovely fans. Ekwensu Eromasi Mami Water. She don dey experience more than what May Edochie is experiencing. You know that May Edochie never talk. I still dey tell una say that woman never talk. If May Edochie talk, not only Yoyoyo will it affect, it will affect the whole of the Edochie family. The worst thing a woman will do is when you snatch a man and that man can't tell you anything about his wife. Just shake your head, say yes. Enter into the relationship and see with your eyes before you judge. But you see Juju Ekwensu, Juju Ekwensu judge May Edochie. Whether she just want to spoil May Edochie name on her own, or na Yoyoyo na im tell am things about May Edochie, we are still yet to find out. Because Juju Ekwensu is a daughter Ada devil, Ekwensu Ada, na Juju Ekwensu be. Ada Ekwensu, Ada Ekwensu, na una see, na Ada Ekwensu, na Juju Ekwensu be. Now, Juju Ekwensu come out, make the world to believe that Yoyo is a good father. Yoyo dey take care of his children. Yoyo dey spend for his children. Yoyo is responsible for everything in those children's life. The place wey Juju Ekwensu place Yoyoyo, even May Edochie dey shock. May Edochie dey shock, dey ask herself say, ah, abi no be the Yoyoyo wey she marry? They don bring another pattern of Yoyoyo come out when she no know. The way Juju Ekwensu praise him, the way Juju Ekwensu take praise this man, say this man na him be pepper, na him be salt, na him be akamu, na him be moi moi, na him be beans for the house. Raise Yul Edochie up. Even when May Edochie try to cry come outside, even when May Edochie try to explain, even when May Edochie was going through pains, Juju Ekwensu was still trying to paint that woman black and make Yoyo look like a good father. She don praise Yoyo to the extent now she cannot cry out. My lovely fans, Juju Ekwensu no fit cry come outside. E don happen, e don set. Now, the same Yoyoyo wey Juju Ekwensu make all of una believe say na Odogwu, Isi Mmiri Jofo, Ezedike one of Nteje, Arusu one of Nteje. E don put pepper for Juju Ekwensu eye. E don begin dey show Juju Ekwensu more than what she expected. Do you know that till now, Juju Ekwensu's second child never start school? That boy still dey house. I wish na only that one be the problem. E for good o, because after all, e never reach 6 years. No be all children dey go nursery school. Some children dey start from primary one. Make we say fine, e no wan put am for nursery school. Best known to his pocket, which there is nothing there. Now, Star DKO don cause kasala. So the school of Pupu, do you know that Pupu, Juju Ekwensu senior son, when she claim say e born for Yoyo, do you know that his school fees has not been paid? Two terms na e dey for Pupu head when Yoyo never pay. According to the school, which they seize his results, they say they no go release the results and they no go release any certificate for am in case he wan go start another school. You know say they go say, okay, bring the certificate of the school when he first go, make they take put am for another school. The school seize all. My lovely fans, when you wan snatch man, the wife no follow you drag, run, eh? Borrow leg and run and leave that man. Borrow leg, run. When the school called Yoyoyo, Yoyoyo promised them that he will pay them. That first term come reach, they come say, "Ah, oga, you never pay." He say go conclude the two together. Dem come call am for the second time. He say, ah, na him yo, yo, yo. That is not his problem. He can pay three times the same time. He has a problem with his account because of his divorce with his ex-wife. Because of the divorce he has with his ex-wife, they should relax. The moment that thing is solved, he's gonna pay them. He go even put tip on top, jara, join the school fees. Now dem come begin dey appeal. Dem no really come disturb you. For months, school wan finish, you no pay. Now dem say, ah, oga, if you no pay, we are going to seize everything wey your pikin take go school for here. In short, we will make your child be like person wey no even fit go school until you pay the money. Dem come tell, send the message go give Yoyo. Yoyo no reply, e no call, e no answer dem. When dem see say Yoyo no reply, na dem come call Ada Ekwensu, Juju Ekwensu Romasi, Mami Water. Na dem come call Juju Ekwensu Romasi, Mami Water. Dem come tell Juju Ekwensu Romasi, Mami Water say, why your husband is like this? See what is happening. Juju Ekwensu shock. This same Yoyo tell Juju Ekwensu say make Juju Ekwensu relax. Say everything is in control. Now everything is in control. Juju Ekwensu herself, body come pose Ekwensu Romasi Mami Water. Yo, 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 never pay anything. Now Juju Ekwensu come say, ah, him husband never pay. Now dem say, ah, ah, your husband, dem send am message, e no call, e no reply, e no text dem. For that reason, all your son certificate wey e take go school for here, everything is seized until una pay the money. It's like your son did not even go to school because they are going to seize everything. Now Juju Ekwensu come begin dey scratch her head. She come begin dey scratch her head, body come weak Juju Ekwensu. Now Juju Ekwensu come run, come go call Yoyoyo. Call Yoyoyo, say, Yoyoyo, Pupu school don call am o. See wetin Pupu school dey talk. Na Yoyoyo tell Juju Ekwensu say, eh, how much dem say him dey owe? He say 2 months. He say 2 terms. Na Yoyoyo tell Juju Ekwensu say, make Juju Ekwensu still pay that one. Him don still dey pay the courses dem. Him dey carry the whole load. Body dey tire person wey dey carry firewood from farm dey go house. At least the person wey stand near am, if e see say person wey carry firewood, e don tire, e go still say, come, make I help you. You no dey even dey sit down dey think say all this load of your children wey full inside house, when e carry, e don tire. Abi you no know say May Edochie money, e no dey again when e dey eat. Everything wey be say e dey give una now, na wetin e work hard for. E don tire, e no fit pay that school fees. Make Juju Ekwensu go pay that one comot for neck, make e still take support am. Now Juju Ekwensu come tell Yoyo say where she wan for see the money. Now Yoyo tell Juju Ekwensu say, madam, you no dey sell cloth, abi you no dey do business? All those business wey you dey do, where the money? Juju Ekwensu say how many fans wey she get? Fans wey be say na their pocket na dem dey find money. How many dey support am like May Nation? Nobody dey support am. Na there Juju Ekwensu come begin dey tell Yoyo say, where Yoyo say make see money? How come all these things dey happen? Before I continue, let me welcome you to my wonderful and amazing channel. This is Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up my YouTube channel, Mero True Life Story. And to all my wonderful and amazing subscribers, may God Almighty in heaven bless you all. Amen. My lovely fans, na Yoyo say, Juju Ekwensu, you go pay that one. E no dey pay. You see am for who e dey here so, e no get money to pay that school fees. E don try. Anyhow wey you wan take see that money take pay, pay am. If na your papa, your mama you wan call make dem borrow you. If you wan do GoFund with your fans, tell dem lie. Tell dem something that will make them to contribute to you. Tell them o, make you go pay. Im yo yo yo, e no dey pay. Im yo yo yo, e no dey pay. Body come pose Juju Ekwensu. This woman no fit talk. Na there na Juju Ekwensu come begin dey cry her life. Because at this point, she cannot come outside to drag Yoyo. Where she wan for start? The so-called man wey be say May Edochie made it clear say na mama na dey carry load of the house. All mothers wey dey here, if you know, you know. That word, May Edochie talk am. May Edochie talk am for the day wey she do, the day wey she host her foundation. But Juju Ekwensu come out the next day, come dey say, "Yo, yo, Isimiri Ejiofor is a good father, is a good man." Now, now, see how e don reach body. This same yo, yo wey come outside, wey let the whole world know say he's taking care of his children. Let me shock una for one thing o. Make una take know this man. Make una know who this man be. Juju Ekwensu, you never see anything. You go cry. Hey, you go cry for this relationship. You go cry, you go suffer, and you no go fit cry come outside. Now, let me shock you for yo, yo, yo. This point, I'm typing three of us are in three different countries in a trip we are supposed to be together. Just 'cause plans keep changing and everyone has to do what is best for their businesses at every moment. And a full-grown man will just sit and be chasing clout while they help him pay school fees. I don't know why I'm laughing, but see, people are moving so fast. Nobody even has 1 second to spare. Like, just recording success and breaking barriers. It drives people crazy. So that was what Priceless said. So that was what Priceless said, wrote after Yoyo interview. Say full-grown man dey chase clout. While the woman is busy changing her schedules, changing her plans because of the business dey push am dey go different places, hustling outside the country. A full-grown man is busy sitting on a podcast, making people to believe that he's present in the life of his children, while the woman is busy paying school fees for these children. Una don hear am? It's not because May Edochie wants to pay school fees. That is his character. Na time e just dey wait to explode. May Edochie has been doing it. May Edochie has been doing it, not because this woman really want to do it, because this man is irresponsible. And she have to carry the load. Make she leave her pikin for house. Make her children stay house. Make the children no go school because say they get yeyability papa. The woman carry her load for head. This is what many women are doing. Many, many. This is what many housewives dey do. Side chick wey dem dey carry money go give, dem go think say na sugar and honey dey inside house. When dem enter, their eye go come clear like Juju Ekwensu. Juju Ekwensu don dey suffer and dey come o, but she never knew that time go come wey she need to raise up that her flat bumbo, that her amoeba shape, to go look for something serious to do. Because if she refuse to do anything, those children go go learn mechanic and shoemaker work. E no concern yo yo yo. That yo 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 wey una see for there, irresponsible father. E no concern am whether those children dey go school or not. E no concern am. The second one never start now. The first one, when e start, two terms na e dey that pikin neck. They don seize result, seize everything. It's just like that child did not attend school. Now yo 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 say make Juju Ekwensu go pay. Make she go use her buba business take pay. E no concern her. You see say the cane wey dem take beat first wife, e don reach husband snatcher turn. Una see am? Dem say Juju Ekwensu don cry her life. She don cry her life. Because shame no go let am come outside. Come explain give who? Come tell who? Who does she want to explain to? Who does she want to tell that yo yo is not paying school fees? My lovely fans, karma is real. You see the reason why you wan snatch person husband. And the woman keep quiet. E no answer you. May Edochie use thick blanket take cover Yoyoyo. Na now wey May Edochie remove blanket, now we come dey shock. That man is called irresponsible father. Irresponsible father. Papa wey no fit pay children school fees. What do you call him? Hey, hey, na May Edochie still dey pay school fees till tomorrow. Femi Odogwu dey go. I just sent my son his money. I just sent my daughter money. And I have good communication with my daughter. This man no dey pay chincom. E don reach Juju Ekwensu turn now. E don reach e turn. Dem say this one wey carry the boy come show for outside. Dem say na the school fees o. Dem say na the school fees make am come carry this boy come outside. Try to dey show Yoyoyo. Na him make am carry this boy come outside. Na school fees na Juju Ekwensu dey find o. You have refused to pay. Dem say the boy no dey go school again, e don still enter house. Na him come carry am come outside, come dey show Yoyo. The school don pursue am. Dem pursue this boy. Say make Juju Ekwensu come carry am, say e no dey enter their school again. Hey! My people, useless men full outside o. Useless men. It's not by to carry man put near body. The man wey dey near you, is it responsible? Instead of you to have a leaking pocket, madam no just get. You is like a leaking pocket. All in the name I have a man. A man that cannot be man enough for you. A man that cannot take care of his responsibility. I don't know why this side chick, dem no dey see the sign. If a man is capable of abandoning his first wife and his children, rush to you, just know say that man a useless man. Anyone wey is so fast to leave his wife, leave his children, without thinking twice, even come out, come dey pepper them for social media, just know say na useless man. Juju Ekwensu refuse to see red flag. He wan try paint red to green. E no possible na. All dey na possible. Now her eyes don dey clear. Dem say cry na Juju Ekwensu dey cry. The shame and disgrace wey Yoyo dey put for him body. Laugh na dem come dey laugh am for the school. Na you snatch husband, na you destroy home. Even the pikin wey you born now, they cannot even pay. Even the pikin wey you born now, they cannot even pay school fees. Na wetin dem come take dey mock the teachers, dem come dey mock Juju Ekwensu. Say if Juju Ekwensu no pay them their money, they will disgrace them on social media. They say na social media dem go write and come outside. Say you refuse to pay two terms. Do you think people are going to be surprised? Nobody will be surprised. A man that has not paid his own children's school fees. You think say na your own dey so special? Na time. Time. Juju Ekwensu karma too strong, eh? Say Juju Ekwensu don dey cry. She dey cry, dey regret many things. But the worst part of it all is that she cannot come out on social media to cry and tell the world the pains she's going through in the hands of Yoyo. My lovely fans, leave your comments in the comment section. This is Mero True Life Story. God bless you.